ИсмаӀил, хьуна хӀун аьлла хета, турпалхо муха хила веза аьлла хета хьуна, цуьнан амал муха хила еза аьлла хета хьуна? И турпалхо муха хила веза бохуш долу хӀума сайна хьагиниг йозанехь айса йина йолчу ойланашна, сайн цуьнах долу васт эр ду ас. И турпалхой, вай нохчийн къоман турпалхой, уьш къонахий хилла дуьххьара. Къонах дуьххьара шен орамера дуьйна дог дийна долуш волу стаг, и дог дийна долуш волуш волу стегера лерам а хуьлу, адамашка а хуьлу, Делан халкъаца а хуьлу, Делан Ӏаламца а хуьлу. Оцу Ӏаламан зене, зуламе даьлла долуш долчу хӀуманна дуьхьал хӀотта оцу бух тӀера доьналла гучудолу цуьнгахь. Иштта хьалагӀиттина хуьлуш бу вай къоман турпалхой ахь хьаэцнарг харцонна дуьхьалий, къизаллин дуьхьалий, нехан маршонна дуьхьий. Иштта дуьххьара, цундела и турпалхой, вай нохчийн турпалхой, уьш къонахий хилла, къонах бохуш болу кхетам нохчийн таханлера кхетамехь, нохчийн кхетамехь къонах иза лакхара адамалла ю, вай дукха дийца а дийцина и, юха а дийцича новкъа а дац, и карладала а деза и, тахана вайна чӀогӀа оьшуш хӀума ду и. Уьш герз детта лууш нах ца хилла, я тӀом бан хьаьгна лелаш нах ца хилла, я цӀий Ӏено лууш нах ца хилла, я ас-сой бохуш, шайгара доьналла гучудаккха гӀерташ лелла нах ца хилла уьш. Уьш шайн маьрша зама йолчу хенахь, маьрша баха а бехаш, тӀаккха цхьа хӀума тӀехӀоьттича, шайн хьала а гӀовттуш, иштта хилла бу и къонахий. И къонахаллин масалш цаьргара хьадийлина, хӀунда дийлина, адамалла хилла дела цаьргахь. Цаьргахь юьхьанцара дуьйна адамалла хилла ца хиллехьара, цаьргара и турпалалла, и къонахалла а эр яцара. Уьш иштта оцу хӀуманна тӀехь Дала билгал а бохур бацара. И турпалалла, къонахалла Дала луш дика ду хӀора адаман. И дика Дала дог дика хьайна Далла ма хаьа, хьайна дог дика ду а хаьа. Дагца хӀун ду, аша даг чохь хьулдеш дерг хууш ву ша бохуш волуш. Дала билгал воккху даккхийчу хьуьнаршна а, тӀаккха доьналла а лой. Билгал воккху Дала, къонахаллица билгал воккху дог дика долуш волу стаг. Нохчий цкъа нехан мехкаш дӀалоьцуш лелла бац, я нахана коча гӀиртина а бац. Шайн хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, шайн доьналлехь а болуш, шайн къонахалла йолуш, хӀокху махкахь маьрша баха а лууш, баьхна нах бу нохчий. Цаьргахь цундела доьналла а хуьлуш хилла-кх, Дала нийсонна тӀехь волу стаг тола ма во. Харцонца веаниг Дала эшаво. И мел чӀогӀа хьан дегӀан тӀехь цо толам баьккхинехь, хьан са цо ца эшинехь, хьо цо ца эшина. Хьан са цо ца эшина, цо хьан синкхетам ца эшина. Синкхетам чохь сина сема хилла нохчийн даим хӀуманна. И сина сема хиларна тӀера хилла церан и адамалла а, шена деззарг нахана дезар, шена ца деззарг нахана ца дезар. Нохчийн психологи эр ду-кх вай, цуьнан кӀорге хӀун ю? Адамалла ю-кх, доцца аьлча. Нийсо ю-кх. Нийсо йоцчохь маршо хир яц. И нийсо йолччохь бен маршо хир йоций хууш, нийсо а ларйина цара шайна маршо еза дела. Иштта маьрша баха а баьхна уьш. Махка бохам беача, сингаттам беача, я нахана тӀе цхьа хало еача, оцу нахана гӀо дан а, церан маршонехьа, церан паргӀатонехьа гӀоттуш верг мила ву аьлча, маьрша дахар долчу заман чохь а, шен маьрша ваха а вехаш, адамалла йолуш, къинхетам болуш, шегахь къонахалла йолуш волу стага шен оцу цӀеначу, оцу дега кӀорггера хьадолуш долчу оцу цӀеначу нийятаца, Ӏалашонца хьалагӀотта и санна волуш волу стаг. Адамалла хилла вай къонахашкахь, вай турпалхошкахь. Цундела иштта билгал а бевлла уьш. ПушкинГӀара, ЛермонтовГӀара, дуьнен чохь шайн цӀарна цӀе яххана болчу яздархоша, поэташа хеста а беш. Оцу даккхийчу хьуьнаршна эшниг догӀмаш дац, дукхалла а яц. Иза Дала луш нур ду-кх и. Са дуй, са. И синош, оцу синош тӀе хьаьжжина хилла-кх церан ерриг терго, вай дӀабаханчу къонахий, оцу турпалхой. Уьш цкъа а мел хало тӀехӀоьттича а, шайн адамаллах а ца боьхна, собарах а ца боьхна, я цаьргахь сонталла а ца хилла. ТӀаккха и халкъана веза велча бен хестор вуй халкъо и турпалхо а вина цунах? Вац. и халкъана везачу бен хир ву и халкъан турпалхо, церан кхетаме дӀахӀуттур ву и, хӀуттур вац. Иштта оцу кегийрхошна леха а лоьхуш, Ӏама а деш, талла а толлуш. Вешан къонах мила хилла а, турпалхо мила хилла а, яздархо мила хилла а, къоман синкхетам ларбарехь, гӀаролехь лаьттинарш муьлш хилла а, вайн тахана вай эсса ца даккхахь, вай тӀаьхье чӀогӀа йийцина ца валла ирча хир ю. Оцу кегийрхошна дӀахазийта а боху вай. ТӀекхоччехь хаам бу, хьоста, хаам, массо а агӀор интернет, гӀирсаш, аьттонаш шаберг болуш бу. ТӀаккха жайнаш ду дезачун, лоьхучун каро хала дац. И турпалхой вай бовза беза, уьш бовзаро церан масалш хьуна тӀе Ӏаткъам бер бу дикачу агӀор. Хьуна гур ду оцу вай турпалхошкахь хилла йолу и къонахаллин амалш. Хьажал, тӀаккха со а хила веза иштта бохуш болу оцу синкхетамо хьуна иштта цхьа Ӏаткъам ца беш, синкхетамна Ӏийр дац и хӀума. Ша оьшучу хенахь хьалагӀатта а, ша ца оьшучу хенахь Ӏад Ӏа а кхетам хилла къонахий. И ду-кх вайн билгалдолу. Оьшучехь, ца оьшучехь, и кхетам ца хилча ма хуьлу и хӀума. Ша Ӏад Ӏа везачехь, Ӏад Ӏар ма бу толам. Иза ма ду доьналла. Вай дӀабаханчу яздархоша яздина а ю, тахана болчара язъеш ю, дуьйцуш ду, хьехош ду, иштта леха а лоьхуш. ХӀун хилла теха кӀорге, секрет олу-кх оьрсаша. Оцу хӀуманна церан и къайле хӀун хилла теха, уьш къонахий бу аьлла, халкъан кхетамехь уьш биц ца луш, бӀешерашкахь, халкъан эсехь уьш бисар къайле хӀун хилла теха аьлла, оцу хӀуманна ойла ян еза къонахчо. И хӀумаш хуур дара-кх кегийрхошна тахана. Заманаш кхидӀа а ю, дуьнен чохь Ӏер дахар хилахь, вай даха а деза, кхидӀа йолчу заманна хӀуъа хьелаш тӀеӀитталахь а, зуламе вала мегар доций ша.